Oh, sugih lu, sugih, sugih. Sugih lu, sugih. Sugih lu, sugih pengenalan telepon. Halo. Tuh ya, mar teka pas. Hei, siapa orang sing milu? Eh, naik, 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 naik. Lo kuning. Matiang, matiang, lo kuning, matiang. Matiang tuh. Matiang. Mana, Pak? Video. Video, ah, video, video, bohong ya. Dua, dua, dua. Tadi yang posting tadi. Silakan, silakan. Untuk meyakinkan bahwa dirimu masih sayang padaku. Masih adakah rasa sayang di hatimu? Masih adakah sisa cinta di hatimu? Serta kerinduan. Ini orang yang kenal ini. Ini, Bu. Ini guru bendera. Ki rombongan. Mang, aku juga komang lah. Nyoman apa ini? Makanya ngajak kamerawan ya. Kamerawan, men. Itu mah kemet ya. Wih. Pura. Guru, guru ngangat nih, guru. Be, kuning. Pules sekerekam. Pules guru nih kerekam, BC rusak. Ayo bersama Bapak Mekel Banyuatis. Ih. Wih, ajudannya banyak sekali. Ih. Oh, ini permanen loh. Pura napi nih, Pak Mekel? Nih. Penjeran. Penjeran. Wih, itu aulané. Mai, mai, yang lah sing maan duman nyanan ben uyut. Penjeran Surabaya. Penjeran Surabaya. Eh, jero, ih. Penjeran, Penjeran Surabaya, wih, nyaul. Wih, begaleng siapa, Nguk? Wih, luar biasa tempatnya ini. Ki Ida Muhi lagi di tempat peristirahatan. Istirahat terakhir. Kan, tempat peristirahatan terakhir. Meh. Action. Nyaka bana mijat sing bener bener. Mer. Woi. Aduh, wih, istirahat nih onyang nih. Wih, yo. Pura Kenjeran di Surabaya.